Bizde bütün kompyuter klub atributikası da bar, em de antikafe, bütün antikafe olğan şeyler de bar. Oyunlar, meselâ, bizde de endi mafiya oyunları ötküzile. Ondan ğayrı, keçken afta Medeniy Qırımda özüni aqşamını keçirdi. Assotsiatsiya maarifçi em yazıcıları da beraber tasil meselesinde toplaştılar. Eñ esas bizni bu işimiz, toplaşmağa bütün adamlarnı özler merasimlerni, olar nemen meraqlanalar. Во-первых, эта игра как бы не отличается ничем от других спортивных дисциплин, реальных футбола, баскетбола и прочего. Здесь ровно то же самое, атмосфера, ну и как бы успех в победе тоже важен. Самое главное, что есть дисциплина, которая действительно развивает у людей и мышление, и логику, и моторику.